Aus dem Buch Mundgerechtes von Karl-Jörg Walter folgendes Gedicht. Zuständ. S gibt Sache, die gibt's net, ob's glaubst oder net. Doch s stimmt jedes Wertel und s gilt jedi Wett. Die hen vielleicht Zuständ, des stellst der net vor, wie glei noch de Sintflut. Ich lieg net, s is wohr. De Hahne dropst alsfort bei Dach und bei Nacht. Die Deere wern meischt mit de Fieß zugemacht. In de Wohnung sieht's grad wie bei's Hempels aus. Da brauchst dich net wunnere, es sin Kinner im Haus. Die Deerschlenk verknaschtert, der Teppich voll Sand, die Klobrill verpinkelt. S is wirklich e Schand. S geht drunner und driwwer, kein Mensch kennt sich aus. Und wer is schuld dra? Es sin Kinner im Haus. Verschmeert sin die Scheiwe, vollgutzelt die Sitz, verkritzelt die Bicher, verpappt mit Lakritz. Mer kriegt jo bald Zuständ, geh, lach mich net aus. Hen die en Durchenanner. Sin Kinner im Haus. Wann du awer meenscht, so misst's iwwerall sei, dann guck mol ins Heisel vun newedra nei. Ke Hännel und Streite Dach ei und Dach aus. Die Uhr is es Eenzigscht, was herrscht in dem Haus. Nie schallt mol e Lache. S is mucksmeiselstill. Nur de Vogel derf peife, so laut wie er will. Und s Stabduch werd gschlenkert wie wild und ohne Paus. Bei denne herrscht Ordnung, ob Hinn oder Haus. Siehscht nirgends e Fleckel, s is ordentlich und fei. Do derf mer mit de dreckige Schuh aa net nei. Ich möcht dort net lewe, des wär mer en Graus. Was sin des fer Zuständ? Sin jo gar ke Kinner im Haus.